Haluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermillu utoqqarnut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Inuuneqqortussiartuinnarpugut, taamaammat utoqqalisartut nunatsinni amerliartorput. Utoqqalinersiaqartitsisarnermullu ukiorititaq qaffanneqarpat utoqqalinersiaqalertussat suli sulinerulinngikkunik utoqqalinersiaqalernissaminnut utaqqilaaqqittaraqassapput. Utoqqalinersiaqalertartut ullutsinni 65-inik ukioqaleraangamik utoqqalinersiaqalertarput. Maannali Naalakkersuisut allannguutissamik siunnersuuteqarput, taamaalilluni 2017-imiit aatsaat 66-inik ukioqalernermiit utoqqalinersiaqartoqarsinnaalissaaq. 2021-milu 67-inik ukiullit utoqqalinersiaqartalernissaat aamma siunnerfigineqarpoq. Sineriak tamakkerlugu. Suu. Ukua ataatsimiileruttorput. Utoqqalinersiaqartitsisarnermummi ukiorititaq qaffanneqassappat tamanna kattuffik utoqqaat nipaanniit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Utoqqaallu amerliartornerarlugit politikeriniit tunngavilersuutigineqartarnera utoqqarniit iluarineqanngilaq. Ukiorititaq qaffanneqassappat ilalerneqanngilaq. Isumaqatiginngilarput. Peqqutigalugu sinerissatsinninngaanniit utoqqarpassuit taanna kissaatigimmasut. Utoqqaammi ilaasa sulerulereerlutik utoqqalinersiaqalernissartik qilanarisarpaat. Taakkununngalu ilaavoq maanna utoqqalinersiaqartoq meeraallunili sulilersimasoq. Ila aamma utoqqaat sulereernikuulluta ukiut meeraalluta sulereernikuulluta aamma utoqqaat immitsinnut piffissaqarfiginissarput sukkulluunniit aallartarnissarput taakkua qilanaarisimaqaagut. Utoqqaat amerliartorput isumassuinermullu aningaasartuutit siunissami amerliartuinnassapput, taamaattumik iluarsartuusseqqittoqartariaqartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen utoqqalinersiaqartitsinermut tunngatillugu Inatsisartuni inatsisissatut siunnersuummi oqaluuserineqartussami taamaallappoq. Utoqqaat amerliartornerat politikerinit tunngavilersuutigineqartarnera utoqqarnit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Uagut pisuussutiginngilarput utoqqaliartoratta. Nuannarinngilarput taamatut taaneqartaratta. Amerliartuinnarput, aningaasartuutaannginnarput assigiinngitsutigullu. Taanna kusananngilaq. Taakkua Inatsisartut tassani sulisuusut maannakkut utoqqalisussaapput. Utoqqalinersiaqartitsisarneq pillugu siunnersuut Inatsisartuni sisamanngorpat oqaluuserineqalerput utoqqaat malinnaaqqissaarniarput. Soorunami neriuuteqarpugut imaanngilaq piumasarsuarnik ulikkaartuusoq, kisianni neriuuteqarpugut ullumikkut inuunermi naleqquttumik aammalu eqqarsaatigilluakkamik aalajangiissasut atukkat suut suminngaanniit aallaaveqarnersut aallaavigalugit. Allannguisoqassappallu utoqqaat akerliunissaminnut piareersimareerput. Akerliussutsimik takutitsisussaavugut. Kisiannili isumaqatigiippata tamakkua oqaluuserineqartut, taava akerliussutsimik takutitsissanngilaq. Atsiorpara. Utoqqalinersiaqalernissamullu ukiup qaffanneqarnissaa partiinit amerlanerussuteqartunit ilalerneqarpoq. Partiit tamakkerlutik qanoq isummernerat takulaariartigu. Aajuna Erna Lynge. Erna 63-inik ukioqarpoq. Inatsillu ullumikkut atuuttut malillugit 65-inik ukioqarluni utoqqalinersiaqalertussaavoq. Taamaalilluni ukiut marluk qaangiuppata utoqqalinersiaqarsinnaalissaaq. Naalakkersuisulli siunnersuutigaat Erna Lynge allarpassuillu aatsaat 66-inik ukioqalereerunik 2017 aallarnerfigalugu utoqqalinersiaqartalissasut. Erna Lyngeli allarpassuillu 66-inik ukioqarlutik utoqqalinersiaqalissanersut maani partiigangami partiit qanoq isummerfigineraat paasinialaariartigu. Isumaqatigalutigu oqaatigereernikuuarput Siumumi. Naamik, isumaqataavugut. Nå. Naamik. Ja, det er vi bestemt enige i. Ernallu aamma allarpassuit 66-inik ukioqarlutik utoqqalinersiaqalersinnaanerat Atassummiit, Siumumiit Demokraatiniillu isumaqatigineranut ukua tunngavigaat. Ullumikkut utoqqarparujorujussuit nuanniigisarpaat. Suliffik nuannaralugu suliffigalugu. Pensionisiaqalerneq imaluunniit utoqqalinersiaqalerneq angunerani allatut ajornartumik angerlartinneqaannartariaqarnarpoq. Imminut piginnaasaqartutut isigalutik suli ingerlasinnaagaluit ullumikkut aamma unerartippagut. Aamma peqqissorpassuupput. Ima peqqinnerulersimatigivugut inuit allaat siuliani eqqarsaatigissagutsigit 70-ikkunni 50-iliireernikut imaluunniit 60-iliireernikut utoqqarsuartut isikkoqarput, massakkut ineersimasutut allaat isikkoqartut massakkut periarfissinneqarnerat inuit peqqittut taamatut periarfissinneqarnerat pisariaqartippugut tamakkua aamma tassunga killiffeqartut. Grunden til, at vi er enige i det, det er, fordi der allerede er indlagt en bestemmelse om 65-inik ukiullit nungullarnartumik suliaqarsimasut taama ukioqalernerminni utoqqalinersiaqarusuttut qinnuteqarsinnaanerannik inatsit una aalajangersagaqarmat isumaqataavugut. Utoqqalinersiaqarnermullu inatsit una arlalitsigut pitsanngoriaateqartitsisussaavoq iluaqutaasussanik. Partiit kinguleruttut marluk Inuit Ataqatigiinnersut Naleqqameersullu Ernap allallu 66-inik ukioqarlutik 2017-imi utoqqalinersisalernissaannut isumaqataanngillat. Pissutigalugu aaqqissuusseqqinneq iluatsittoq pissappat taava innuttaasut aammalu ernatut ittut ilimasaarneqartariaqarput siusinaartumik, uanilu ilimasaarineq sivikippallaaqaaq. Pissutigalugu ullumikkut killissarittaasoq isumaqaratta atuutiinnartariaqartoq. Tassa nalunnginnatsigu utoqqarpassuaqartut aamma suli nukersornikkut allatigullu ilungersungaarlutik inuuniarsimasut taakkualu ilaqarput utaqqeqqissinnaanngitsumik utoqqalinersiuttaarnissamut. Tassa una ilanngutassiaq takoreeratsigu uku apersugassakka saaginnariartigit. Martha Lund Olsen, tassa 66-ilereersimanermi utoqqalinersiaqarnissaq qanilliallappoq. Ernakkutut ittut siusippallaanngilaq taamatut pinissaa? Tassa ukua nimmassarniarsimavugut, tassa ilumoorpoq 52 kingorna inunngornikuusut taakkua eqqugaasussaapput 66-inik qaffaagutta, taavalu kingusinnerusukkut 2021-mi qaamerlunga 56-imi inunngornikuupput kingusinnerusukkullu taakkua inunngortut eqqugaasussaapput. Taava kisianni imaappoq aamma ukiut 35 sulipilunnerup kingorna timikkut ternikkullu arlaannik kingunerlutsitsigaanni aamma taanna periarfissaqarpoq suli 65-inik ukioqarluni utoqqalinersiuteqalernissaq. Ilissi utoqqaat kattuffianni malinnaalluartorujussuuvusi. Ukiorititat qaffalerput, qanoq tiguvisiuk? Tassa siullermik soorunami oqaatigissavarput taanna 65-inik ukioqarneq atatiinnarusukkallarparput. Taavalu aamma isumaqarluta ukiut 2018, ila. 2018-imut kinguartikkunik immaqa pitsaanerussasoq. Tassa assigiinngitsunik peqquteqarluta. 2018-imut kinguartissinnaanngilasi? Tassa massakkut innersuussutigaarput 2017-imi tassani aningaasaqarnermut aaqqiiniarnitsinnut pilersaarutit assigiinngitsut peqqutigalugit. Utoqqaat kattuffianninngaanniit qanoq iliuuseqassavisi? Tassa soorunami siullermik uanga nuannaarutigeqaara utoqqaat maannakkut ullumikkut ima erseqqaritsisumik oqaluuserineqarmata Inatsisartuni. Assut pilussuaq nuannerpoq tusarnaarlugit aamma ilagalugit. Taamaattumik isumaqarpunga uanga aamma qanoq iliuuseqarnissarput uagut kattuffimminngaanniit avataaniittut sinerissami paasiniaaffigisariaqarigut qanoq iliussuugut sussaagut. Naaperiaanissassunnut suli periarfissaqarpusi? Naaperiaaniarpisi arlaatigut? Tassami ataatsimiititaliaq qanoq innersuussoqassanersoq aamma apeqqutaavoq. Ila una siunnerfigisimavarput aappaagu januaarimi atuutilissasoq. Ukua pitsanngorsaatit taakku siulliullugit aallartinniarlugit. Pitsanngorsaatit aallartereerpata aatsaat ukiuni qaffaani taanna pissussanngorlugu. Taamaattumik soorunami tamakkua pitsanngorsaatit aamma qaqugu atuutilissanersut tamakkua aamma tassa taava apeqqutinngortussaassapput. Oqareernikuuvusi akerliussutsimik takutitsiniarlusi. Taamaalerniarpisi? Soorunami tassa sinerissaminngaanniit utoqqaat peqatigiiffiit qanoq isummernerat tusarniaassavagut ulluni qaninnerpaani, taamaalippallu akerliussutsimik takutitsinissarput nalunaarutigiumaarparput. Kisianni una uani aappassaaneernissaata tungaanut ila taanna suli takivoq. Taamaattumik piareersarluaqqaarallassaagut. Qujanarujussuaq maanna apersorsinnaagassi. Allamullu saariarta. nunatsinni suliffissarsiortorpassuit pitsaanerusumik eqaannerusumillu sullinneqartalernissaat anguniarlugu illoqarfinni tamani suliffissanut ilitsersuisarnernut pikkorissaqqinnermullu qitiusunik ingerlatsivimnik sullissivinnik pilersitsisoqassasoq Naalakkersuisuniit sulissutigineqarpoq. Sapaatillu akunnerata siuliani inatsisissatut siunnersuut siullermeerneqarpoq. Kommunit qanoq sulilersitsiniaanissamut iliuuseqartarnissaat inatsisiliornikkut aalajangersarniarneqarpoq. Illoqarfinnilu piareersarfiit suliffissarsiussarfiillu ataatsimuulersinnerisugut suliassat pitsaanerusumik sukkanerusumillu naammassineqartalernissaat anguniarneqarpoq. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq siunnersuummut atatillugu maanga aallakaatitsivimmut pulaartigarput. Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Vittus, sooruna taamatut siunnersuuteqartusi? Tassa siullermik ukua suliffissaaleqisut sukkanerusumik sulilernissaat anguniarlugu suliffissarsiussarfiit ilitsersuisarnerit siunnersuisarfiillu ataatsimoortinneqalernissaat siunnersuummik pineqarpoq. Taamaasillugu piareersarfiit suliffissarsiussarfiillu iluanni ukiut atorneqartut pitsaanerusumik atorniarlugit. Uterfigeqqissivatsigit. Ingerlatsiviillu pilersinniarneqarnerannik kommunit namminersorsinnaanerannut atorunnaartitsiniaanerusoq Kommuneqarfik Sermersuup borgmesterianit isornartorsiorneqarpoq. Siunnersuut tassunga. Kommuniminni innuttaasut qanoq kiffartuunneqassanersut nammineq aalajangerusuppaat aamma suliffissarsiortut sullinneqartarneri. Taamaammallu una inatsit akerlilerpaat. Una inatsisissatut siunnersuut uagut kommuneqarfitsinni nalilerparput kommunit nammineersinnaatitaanerannut akuliunnerusoq minnerunngitsumik eqqarsaatigalugu inatsimmi pisinnaatitaaffigineqarmat kommunini nammineq aaqqissuussisinnaanitsinnik aamma tassunga akuliunneruvoq. Nunatsinni suliffissarsiortutut nalunaarsukkat aggustimi 2712-iupput. Taakkunani 1127 Kommuneqarfik Sermersuumi suliffissarsiortuupput. Naammaginanngilaq. Kisianni erseqqissaassuteerusullaraa una. Ukiut kingulliit marluk ilungersuutigut pitsaanerusumillu kiffartuussisalernissamik anguniagarput pitsaasumik massakkut aallarami. Suliffissarsiortut aggustimi 2014-imit ukiup ataatsip ingerlanerani Nuummi Illoqqortoormiunilu ikileriarsimapput. Taamaattorli Tasiilami Paamiunilu amerleriarsimallutik. Suliaqarnerput siuariartornikorujussuuvoq qujanartumik. Suliffissaaleqisut ikilipput aammalu iliuusissanik pilersaarusiortarnerit pitsaasorujussuarmik ingerlallutik. Kommunimi sulisut suliffissarsiortut toqqaannartumik atassuteqarfigisarmassuk Namminersorlutik Oqartussaniit iliuusissat aqunneqarnissaat naleqquttuunngitsoq kommunalbestyrelsimi suliffeqarnermut ataatsimiititaliamit nalilerneqarpoq. Suliaq aallarteriarlugu. Kommunip suliakkiissut isumaqatigiissutit naapertorlugit suliarisimanngippagu Naalakkersuisut akiliutissatik uninngatissinnaagaat siunnersuutigineqarpoq. Tamannali borgmesterimit naapertuussorineqanngilaq. Soorlu pillaaniarnermik anersaaqarluni naalakkersuinik aamma inatsisiliornermi taanna aqqutissiuunneqartalissappat eqqarsarnartorujussuuvoq. Inussiarnersumik isumaliutigeqqunaqaaq ilumut naammassinnissinnaanngikkaangata kommunit pillaasalernermik anersaaqarlutik sulinertik nanginniarneraat taanna eqqarsarnartoqaqimmat. Vittus Qujaukitsoq, inussiarnersumik tassa pisoqarnissaa Asiip kissaatigaa. Asiip isornartorsiuinera paasilluarsinnaaviuk? Isumaqarpunga uani inatsisissatut siunnersuummi kommuninut kattuffinnut susassaqartunullu tamanna tusarniaanitsinni ilaatigut akissutinik ersereersoq kommunit aarlerissutaasa ilagigaat kommunit aqutsinerminni siulersuinerminullu pisinnaatitaaffiini innarliinani aaqqissuussoqarnissaa kissaatigineqartoq. Taannalu aamma una Kommuneqarfik Sermersuumiit ernumassutigineqartoq tunngavissaqanngilluinnarpoq, tassami maannamut piareersarfiit suliffissaaleqisullu pillugit iliuuseqarniarnermut kommuninut toqqaannartumik isumaqatigiissuteqareertarpugut aamma kommuninut aningaasaliissutit siaruarterneranni ilaatigut angusaqarnissamik kontraktinik kommuninut isumaqatigiissuteqartarpugut tassuunakkullu ernumassutissaqanngillat kommunit. Vittu, kisianni tassa Asii oqarneratut kommunit oqartussaajarneqartutut nalilerneqarpoq. Tassani uanga Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit qulangiiniartutut namminersorlutik oqartussaninngaanniit pasillerneqarnerput tunngavissaqartutut isiginngilara. Tassami inatsisitigut uani iliuuserisassarput nalilersuiffigineqarmat kommunit nammineersinnaanerat innarlerneqanngilaq. Tassa kommunit pikkorluppallaarsimappat? Naamik, suliffeqarneq nunatsinni ataatsimut isigalugu suliffissaaleqisut sumiikkaluaruni assigiitsumik sullinneqarnissaminik pisinnaatitaaffeqarpoq. Taamaattumik uani suleriaatsinik nukinnik atuinissamut ataatsimoortitsilerniarneq isigisariaqarpoq suliffissaaleqisoq qitiutillugu. Tassa aaqqissuussineq kommunikkaartumik pinnagu. Oqartussaajaassanngilasi. Suu. Tassa januaarip aallaqqaataani illoqarfinni 17-ini sullissivinni pilersitsisoqarnissaa siunnersuutigaarsi, qanoq piviusorsiortigiva? Uani akissutigineqartunut, oqaatsini oqaaseqaatigineqartunut takuneqarsinnaavoq aaqqissuussineq sumiiffimmiit sumiiffimmut immikkuullaarissumik iluarsartuunneqarsinnaasoq periarfissaareerpoq. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkukkavit. Qujan. Allarluinnarmullu. Qeqertarsuatsiaat Kujataani Aappaluttumi rubinisiorfissami sanaartorneq kinguaattooqqavoq. Kinguaattooqqanerulli rubininik piiaalernissaq kinguaattoortissanngikkaa True North Gemsimi pisortaq erseqqissaavoq. Maani ulapputtunnguaqarpoq. Suliaminnimmi kinguaattooqqapput. På nogle af områderne er det et par uger, og andre områder er det måske et par dage. Sapaatit akunnialuit sulianilu allani ullualuit kinguaattooqqavagut. Piiaalernissamulli atortorisassagut kinguaattooqqanngillat. Og det vi har her, det er Tasiusarsuaq fjorden, som kommer ind. Uanilu sanaartorfiusumi kinguaattoorneq ukiorlussimaneranik peqquteqarpoq. Det var vinteren. Ukiorlunnera sakkortunaarsimavarput. Ukiujaarpoq. Ukiorluppoq. Ukiorlu takilluni. Rubinisiorfissamili sanaartorneq kinguaattooqqagaluartoq rubininik piiaalernissaq ukiuni qulini sivisussuseqartussaq kinguaattuussanngilaq. Produktionen, altså, hvad skal man sige, processen frem mod produktionen skrider frem. Piiaalernissamut suliassagut piffissaq malillugu suli ingerlapput. Sulianimmi tulleriiaarineq aaqqissuuteqqinneqarsimavoq. Det har bare betydet, at LNS Greenland har måttet bytte om på rækkefølgen, hvormed vi laver. Tamanna isumaqaannarsimavoq LNS Greenlandip suliassami tulleriiaarneri allanngortissimagai. Tassa piiaanissamut piareerigassat siulliunneqarput, piiaalernissarlu kinguartinneqarunnanngilaq. Aappaluttumilu rubininik piiaavissami suliassat nikisinneqarneri isumaqarput, talittarfik aqqusernillu kingulliullugit suliarineqassasut. Vejen er ikke helt færdig. Aqqusernit suli piareerinngillat, talittarfik suli piareerinngilaq. Ukiorpallaartinnagulu taseq appartinniarneqarpoq. Forsænket den inderste del af søen pågår nu. Taseq manna apparsarneqarpoq. Sannavittullu isikkulimmik tassani illorsualiussaagut. Sanianiittussaq maanna matoreerpoq. Ukiorulu ukiorlukkaluarpalluunniit rubininik piiaasoqarnissaa qulakkeereerpoq. Så kan vinteren jo blive nok så hård. Altså, så arbejder vi indendøre. Ukiorlukkaluarpalluunniit illup iluani sulisussaavagut. Aammalu misileraalluta piiaavissarput siusinaarluta peereertussaavarput. I god tid. Sanaartornerlu kingusinaaqagaluartoq piiaavissaq piareerpat True North Gems rubininik piiaasinnaalissaaq. Kraft af, at aktiviteterne i forbindelse med anlæg, den fader ud. Sanaartornerup annikilliartornerani piiaaneq arriitsunnguamik aallartikkiartuaassaaq. Taamaalilluta sulisugut sulisoriinnarlugillu taqqavaniitsiinnarsinnaassavagut. Rubininik piiaalernissaq ukioq una naatinnagu aallartissasoq suli naatsorsuutigineqarpoq. Taarsiiffigitikkusuttut akiitsullit avinniartut meeqqaminnik arsaartissimasut, tassa ilaatigut tamakkuupput ikiumut saaffiginnissutigineqartartuni amerlanerpaajusartut. Innuttaasullu inatsisitigut siunnersorneqarnissartik ilisimaleriartorpaat. Innaatitaaffini paaserusukkai kisianni Allaffik nalinginnaasuugaluarpoq. Sunarpiaq paaserusunneraa. Innuttaasulli amerlasoorujussuit tamaani ikiorserneqartarput. Siunnersortippunga iluaqutigaara alloriaqqinnissannut. Inatsisitigut siunnersuisarfimmit ikiumit innuttaasut ikiorneqartartut amerlerujussuarsimapput. Assut inuiannut tamakkununnga akissarsiakitsunik iluarpasippoq. Innuttaasut assigiimmik sullinneqarnissaat ikiumit aamma pingaartinneqarpoq. Pisakilliornerusut taakkua sullinneqarnissaat aamma assigiimmik pineqarnissaat inuiaqatigiit iluani piginnaatitaaffeqarami. Nuna tamakkerlugu innuttaasut siunnersortikkusuttartut amerlanerpaapput. Aappaattut taarsiiffigitikkusuttut akiitsoqartut iminniillu anisitaasussat saaffiginnittuusarput. Pingajuattullu ilaqutariinnermut tunngasunik saaffiginnittuusarput, soorlu avinniartut imaluunniit meeqqaminnik arsaagaasimasut. Ikiulu avannaaneeqqammerpoq. Inuunermi inissisimanera artornartorujussuupput. Tassa soorlu suut tamaasa unittutut isikkoqalertoorsimallutik. Soorlu inuunermini misigilertoortarsimarpasipput ilai soorlu suusupajutut imminut isigineqartut uffa taamaattoqanngitsoq. Nå, ullumi qassit saaffiginnippat? Naak ikiu nuna tamakkerlugu siunnersuisaraluartoq isertitakinnerusunut taamaallaat siunnersuisarpoq. Misilikkaluarnikuuarput kisianni akissarsiakkaavallaaqigaatta itigartikkamitigut. Sooruna pissaqarnerit ikiorsinnaanngikkisi? Pissaqarnerit akissaqareertarput. Kisianni siunnersuisumut inissinneqarsinnaanngillat nammineq akissaqarmata advokatimik pissarsinissaminik. Ikiu 2010-mi juulip aallaqqaataaniit ammarneqarpoq, suliffeqarfiuvorlu imminut ingerlatittoq. Soorlu takusinnaagissi Brugsenimi nioqqutissat makkua akiliisarfikkut ingerlaarput. Brugsenimimi nerisassanut ullussamikkut qaangiingajalersunut ataasinngormalli akikilliliilluni nioqquteqartalernera pissartuniit iluarineqarluarpoq. Qaqortumi Brugsenimi pisiniat akikitsunik atorluaaniarsaripput. Pisiarisinnaasagut sapinngisamik amerlanerarlugit niuerniartarpugut, soorunami aamma akikinnerit. Nunaqarfeeqqaminngaanneersuugummi. Eqalugaarsinni nunaqarfeeqqamik najugaqarpugut. Taava sila apeqqutaatillugu umiatsiaqqamik maanga niuerniartarpugut. Qaqortormiut aamma atorluaaniarput. Ulorianarsisinnaanngitsoq atorluassaqaakka, aamma atorluarusoqaakka. Timmisartuminngaanniit. Nerineqarsinnaagaluartummi ilaat eqqaanarneqartarput. Assut pitsagivakka. Soorlu ullussaminnik qaangiigaluartut ilaat sivisuumik nerineqarsinnaasarami. Nioqqutissat nillataartitsivimmi nioqqutigineqartut soorlu qallersuutissat, immummit nioqqutissiat, tinguaqqat allallu ullussaminnik qaangiinissamut qanillisut nioqqutigineqarnerat soqutigineqarluaqaaq. Amerlanerit ingerlaannaq nunguttarpaat. Ilikkaraarpaa inuit tassaniittartut akikillisassat. Ullumi akikitsunik ukua pisiarivakka. Kapisilinnut pujuukkami naatsorsuutigalugit. Soorlu immussui mamarisakka ullussaminnik qaangiigaluartut ajortunngujaatsit taakku atorluartarpakka. Siulliuniarit. Nioqqutissalli ullussaminnik qaangiisimasut akikillillugit nioqqutigineqartalernavianngillat. Altså, vi går ikke ud og sælger varer, der har overskud. Nioqqutissat ullugisaminnik qaangiisimasut nioqqutiginavianngilagut. Illoqarfimmiikkunni tassa makku. Nioqqutissat 3,5 millioner koruuninik naleqartut Brugsenimiit ukiumut iliinnarneqartaraluarmata eqqaavallaarunnaarnikkut avatangiisinut mingutsitsinnginnerulernissaq Brugsenip aamma anguniagaraa. Vi vil ind og arbejde for at Avatangiisigissaarnerunissaq sulissutiginiarparput. Eqqakkat eqqarsaatigalugit mingutsitsinngitsunik nukissiuuteqarneq, massakkullu aamma nerisassanik eqqaaneq, CO2-mik mingutsitsineq ilaallu ilanngullugit. Amigaatigisakka aamma. Pisiniartartorlu sissuerluarusuppoq. Kisianni paaralugu ilumut ajortuunnginnissaa pisiariortussavakka. Kalaallit Nunaanni Brugseni nunatsinni illoqarfinni arfineq-marlunni pisiniarfeqarpoq. Naggasiutissarput qiimmaallannartoq tusaasinnaaleriinnarsi saariartigu. Akisuanerit Festivali Nuummi Katuami aaqqissuunneqarmat iluatsilluarpoq. Ullunilu sisamani nipilersortussat 17-iusut ilaat sisamanngornermi appisimaarput. Imalu aperigaanni soorpisi akissut tusarnaarianniit qularutigineqanngivippoq. Tusarnaariat sorusunnerat qularutissaanngilaq. Assilisat ukua 90-ikkut aallartinneraniit assilisaanngillat. Inuilli ukua ippassaq alianaartut. Ukulu Nuuk Brugsikkut qanimut tusarnaarlugit utersaarnanngitsuunngilaq. Allaaginnami klubberluni. Inuusuttuaraarluta ungdomsklubberaangat tusarnaartakkagut. Taava allaaginnami klubbimiilluni. Taama misiginarpoq. Qitinnialuttarnigusallu, erinarsornialuttarnigullu eqqaavakka, meeraagallaat kammalaatigullu. Nuuk Brugsikkummi nunatsinnut hiphoppimik eqqussisut sunniuteqarsimaqaat. Immaqa 16 missaani ukioqarluta, tusarnaartarnikuugatsigit klubbimi taava hiphoppernikuulluni. Tamakku saqqummeqqaarmata. Ja. Aliana. Assut torraqaaq. Hiphoppip nunatsinni ataatai appisimaareermata nuannarineqarluartoq alla tullinnguuppoq. Uanga ikungalerpunga. Aap, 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 aap. Bye bye. Appittussaq tullertassaavoq Doktor Alban. Taannalu aamma 90-ikkunni nunatsinni nuannarineqarluarpoq. Atugaa nuannarineqarluartoq It's My Life appinneqarmat tusarnaariat tunuarsimaanngillat. Nuann. Tusarnaartissaqattaarnerit naggaserlugit Hans Juku Noasen sapaatiummat aliikkusersuivoq. Uagullu aliikkusersuinerput tamaanga naanialissavarput, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat taakkuupput, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagassigit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.